Ku e gobièrnu saliente a pone plaka pa FCCA i tambe e rebaho di loonbelasting ku nos no a hink'é den presupuesto 2025, nos a hink'é despues den lokual ku ta trata nota di kambionan. Laga mi kòrda, señor Wever, ku ora ku bo ta den un aña di elekshon e presupuesto ku bo ta traha ta beleidsarm. Es desir, bo no ta hinka manehonan nobo den djele i p'esei tambe esaki a wòrdu hasí, pero na kaminda dor ku nos tabata hasiendo e investigashonnan kaba, kosnan ku nos a bai di akuerdo kaba den lokual ku ta Ministerraad, FCCA, e loonbelasting einan tambe, e mesun Ministerraad ku e tambe a forma parti di dje. I p'esei gaandeweg bo ta haya sa ku bo ta bai tin e èkstra fondonan i ku nan ta bai ta struktural, p'esei ta traha ku nota di kambio. Pero klaramente, bo ta traha ku algu beleidsarm solamente ora bo tin fatsun polítiko. Ora bo no ta konosé kiko esei ta, klaramente ora einan bo ta eksponé bo mes asina di bisa algu asina sigur den sala di parlamento, lokual e ora einanan mas ku klaro Nos ta lamentá. Nos ta lamentá sí ku kier hasi e wega aki di palabra, pero señor presidente awe FCCA por a kuminsá kaba na traha e kasnan soshal akinan. P'esei awe e parti di bin bisa ku no awor nos ta bai negoshá, ken ku bo ta bai negoshá e ora einan? Pa bo bai buska handpick E ora einanan un komersiante òf un grupo di komersiante pa nan bai traha e ora einan e kasnan aki ku fondo públiko i laga òf si bo ta bai mete den FCCA manera ta kustumber di avp ora ku e ta den gobièrnu pa bini ku infrateamnan pa e ora ei nan bai disidí wheel and deal i hasi polítika kuné. Mi ta haya esei algu hopi lamentabel.